Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fitri Atika Sari dari kelas reguler A, 3 digit yang terakhir 020. Untuk tindakan di sini kita akan melakukan tindakan batuk efektif, di mana tindakan batuk efektif ini merupakan batuk untuk mengeluarkan sekret yang terakumulasi dan mengganggu di saluran pernapasan. Nah, tujuan dari batuk efektif ini untuk membebaskan jalan nafas dan akumulasi sekret, serta mengurangi sesak nafas yang diakibatkan oleh sekret tersebut. Baik, untuk peralatannya sendiri di sini saya menggunakan yang pertama-tama ada kertas tisu, kemudian ada bengkokan, kemudian ada perlok atau pengalas, kemudian yang terakhir ada air minum hangat. Assalamualaikum Ibu, selamat pagi. Selamat pagi, Sus. Boleh tahu nama ibunya siapa? Diana Putri, Umurnya Ibu? 60. Baik. Kita akan melakukan tindakan batuk efektif ya Ibu. Nah, batuk efektif ini merupakan pengeluaran sekret yang terakumulasi dan mengganggu di saluran pernapasannya Ibu. Nah, tujuannya ini untuk membebaskan jalan nafas dan akumulasi sekret, juga mengurangi sesak nafas akibat sekret. Di sini bisa Ibu pahami atau masih ada yang ditanyakan Ibu? Baik, bisa kita mulai sekarang ya Ibu? Saya izin untuk membersihkan tangan saya terlebih dahulu ya Bu. Baik Ibu, prosedur pertama yang kita lakukan yaitu saya akan memposisikan Ibu duduk polar ya Ibu, dengan rotasi 90 derajat. Boleh saya bantu Ibu? Baik. Ibu nyamannya bersandar atau duduk seperti ini saja ya Bu? Iya, sesuai. Baik, lakukan kakinya ya Bu. Bisa saya bantu. Baik, selanjutnya Ibu bisa minum terlebih dahulu, minum air hangat Ibu. Rendeng untuk kami. Bisa Ibu bersihkan apa yang ingin saya bersihkan Bu? Baik. Untuk meletakkan handuknya ya Ibu. Bisa diangkat Ibu. Iya Ibu. Ini saya akan membantu Ibu melakukan teknik nafas dalam Ibu. Bisa Ibu taruhkan satu tangannya di dada, kemudian satu tangannya di abdomen Ibu. Lakukan teknik nafas dalam yang baik dan benar ya Ibu. Tarik nafas, tahan, kemudian hembuskan dengan menggunakan mulut. Bisa lagi Bu, diulang, tarik nafas, hembuskan dengan mulut. Satu kali lagi Bu. Kemudian Ibu hembus lagi. Oke. Baik. Bagaimana Ibu? Apakah sedikit masalah Ibu? Kasus. Baik. Saya izin untuk melepaskan perlaknya ya Bu. Kasus. Bagaimana Ibu setelah melakukan teknik batuk efektif? Apakah Ibu sedikit merasa lega, merasa nyaman? Agak nyaman. Baik. Ibu, apakah ingin tetap duduk? Apa berbaring kembali? Duduk aja, Sus. Baik. Tindakan telah selesai kita lakukan. Untuk hasilnya sendiri sudah saya catat tadi Ibu. Saya izin untuk ke ruangan sebelah ya Ibu. Jika Ibu butuh bantuan atau ada apa yang Ibu tanyakan, Ibu bisa panggil saya dengan memencet belnya ya Ibu. Iya. Terima kasih. Selamat pagi Ibu.